Народон алӕвӕрды йӕ куыд банысан кодтам, афтӕмӕй нӕ театры коллектив иумӕйы мидӕг хайад райстой ӕндӕр-ӕндӕр фестивальты. Уый фӕстӕ драмтеатры актертӕ абалц кодтой Цӕгат Ирыстон-Аланимӕ. Ма се взӕгдзинад равдыстой ӕстӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Сцена без границы». Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгты размӕ рахастой спектакль «Тугӕйдзаг чындзӕхсӕв», зынгӕ ирон драматург Гаглойты Владимиры роман «Сау сынтытӕм» гӕсгӕ. Уарзай мӕ ӕви нӕ дӕхи бар, фӕлӕ дын мӕнӕн аргъ кӕнын ӕмбӕлы. Дӕ разы цы аххосджын дӕн, стыр Хуыцау йӕ зонӕг. Ӕргомӕй. Домын. Зӕгъ-ма мын дӕ, цы номӕй дӕ бадзурон? Мадӕн мын ӕвзонг дӕ, фыртӕн дын зӕронд дӕн, куыд дӕ хонон, мӕ мад ӕви мӕ фыды ус? Дӕ хъуыддаг раст, фӕлӕ ма иу дӕ бакаст зӕд, уындӕй тӕхудиаг. Ӕвӕццӕгӕн нӕ хъыгдарын. Тӕрсы, дӕ бынтӕм дын куы фӕныхилон, уымӕй. Дӕхӕдӕг мын ӕвдисӕн, ӕз ардӕм бынты фӕдыл кӕй нӕ рцыдтӕн бынтондӕр. Ӕмӕ уый чи фӕрсы мӕ бынтӕй? Йӕ фындз мӕ хъуыддӕгты цы тъыссы? Нӕ йӕ мбарын. Спектакль йӕхӕдӕг зын спектакль уыди, тынг зын спектакль у. Фӕлӕ бирӕ бакуыстон, зӕхкуыстыл ӕрцыдис, актерты иу дӕр зӕрдӕбынӕй бакуыстой. Иуӕй дӕр джохтӕ гӕнӕн зӕгъынмӕ мӕнӕджы наборы куыст цыдӕр куыст бакодта. Алчидӕр йӕ тыхтӕ радта, цӕмӕй спектакль дзӕбӕх рацӕуа. Мӕнмӕ гӕсгӕ, инджиз мӕхӕдӕг хъозгӕ кӕнын мӕ куыд зӕгъон, фӕлӕ зрителӕн куы бакастий, мӕ зрителы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Махӕн дӕр нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Нӕ дӕр нӕм рагӕй нӕ уыдис ирон сухъхъаджын спектакльтӕ куыд фӕззӕгъынц, афтӕ ирон спектакльтӕ ахӕммӕ. Алы актеры дӕр уый дӕр ирон сценӕйыл чи хъазы, уыдон алкӕй дӕр фӕндын байдахӕм рольтӕ хъазын. Хицӕндзинад йӕ смысл, йӕ хъуыды, йӕ алцы, йӕ авторӕн цы хъуыдымӕ сӕ фӕндыди зӕгъын, уыдон уыцы спектаклы дӕр ссыдис, мом дӕр ссыдис. Уый тыххӕй мӕ дӕр йӕ фыст куыдӕй ныффыста автор, йӕ кӕрон уырдӕм сӕ йӕ райдианмӕ йӕ кӕронӕй вӕмбайдау. Мӕ образ чи у, Доттийӕ, уый спецамӕ гӕсгӕ сӕ дала 70 лет. Мӕнӕ та 50 лет еттӕмӕ нӕ сӕ Цылджы дӕр вӕмбайдау зын у се образ аразын, фӕлӕ фӕзӕгъынц, актерӕн ӕй хъуамӕ афтӕ дӕр ахъазай, зӕронд лӕг дӕр ахъазай, зонгӕ дӕр ахъазай, дӕр гӕнӕн нӕй. Ӕвӕрӕг режиссер уыд Тъехты Уасил. Уасил куыд зӕгъы, афтӕмӕй рагӕй бӕллыд нӕ театры сценӕйыл ацы спектакль сӕвӕрынмӕ, уымӕн ӕмӕ дзы йӕхӕдӕг дӕр кӕддӕр иста хайад. Уӕдӕй ӕстайӕм азты сӕвӕрдта зынгӕ ирон драматург, режиссер дзӕнӕттаг Хуыгаты Геор. Куыд ма банысан кодта вӕрӕг режиссер, афтӕмӕй йӕ фӕндыд спектаклы равдисын нудӕсӕм ӕнусы ирон адӕм хӕхты цы зын уавӕрты цардысты, уый. Фыд ӕмӕ фырт кӕрӕдзимӕ быцӕу кӕнынц мулк фӕллойы тыххӕй. Мӕ фырт архайы алы амӕлттӕй дӕр, цӕмӕй уӕлахизӕй баззайа ацы быцӕуы, фӕлӕ сӕ конфликт скъуыддзаггонд ӕрцыд трагедийӕ. Хуыгаты Георгий рӕстӕджы сывӕрдта нӕ тынг хорз сывӕрдта. Уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ зӕгъын ис. Уымӕ ӕмӕ уый дӕлӕ фондзмӕ ссӕдз азы размӕ адӕм цъус ӕндӕргъуызон цардысты, ӕндӕргъуызон хъуыды кодтой. Фондзмӕ ссӕдз азы рӕстӕджы адӕм сӕ хъуыдытӕ фӕивтой, сӕ цардыуаг фӕивта. Мӕ мӕн фӕндыди Георӕн Геор дзы цъус мӕ куыд фӕкаст, уымӕ гӕсгӕ. Геор дзы цъус систа афтӕ цъема хъӕзныджытӕ мӕ мӕгуыртӕ цъус ахӕм дзы уыцы цъема дзы гыццыл афтӕ тынгдӕр зындис афтӕ. Мӕн та дзы фӕндыдис равдисын именно адӕймаг йӕ цардыл куыд тох кӕны, чи фӕндӕр, мад мӕгуыр у, хъӕзныг у, алкӕмӕ дӕр йӕхи проблемӕтӕ и. Хъӕзныгӕн дӕр мӕ мӕгуырӕн дӕр. Мӕ, мӕ фӕндыдис мӕнӕ царды мидӕг адӕймаг йӕ проблемӕтӕ куыд, куыд сӕ аразы, куыд дын мӕ уыцы проблемӕты мидӕг куыд нӕ фӕкӕла. Мӕ цыфӕнды уӕззау уавӕры куы бахауа, уӕддӕр цӕмӕй адӕймаг, йӕ адӕймагдзинад ма фесафа. Системӕ дзы фӕнды равдисын именно ирон адӕм уыцы рӕстӕджы куыд зын уавӕрты цардысты хӕхты, куы нӕ цы фаг кодта цард дӕр, зӕхх дӕр, алц дӕр. Нӕ, уӕддӕр зонынц куыд у, эн трагеди у фӕлӕ ӕз афтӕ мӕнӕ фӕнды мӕ мӕнӕ сӕ ирон адӕмы ӕвзӕр хуызы равдисон. Нӕ, исты уарзондзинад ам, исты сыгъдӕгдзинад. Цы дӕ? Цыдӕр адджын, цыдӕр ныфсы мӕсыг куы фестад. О, чи дӕ, лӕппу, чи дӕ? Мӕ хӕрзгӕнӕг, мӕ сидзӕрты рӕвдауӕг. Мӕ амондӕн дардӕм цы хур, цы зӕды хай рхаста. Дӕ бон хорз, Фари! Кӕдӕм фӕлидзыс, фӕлӕ-ма? Сусӕгӕй хъусын аив нӕу. Сусӕгӕй та цӕмӕн? Мӕ кой дӕм уыд, мыййаг? О! Ӕцӕг? Зӕгъын, ме фсымӕр куыдта. Ӕмбисонды сӕрӕн лӕг. Лӕг? Куы нӕ зӕгъай лӕг, ном цы хӕссын дӕр. О, ма зӕгъ! Бацӕуы йӕ ронмӕ, хӕдзардарӕг уыдзӕн. Коммӕгӕс, цӕрдӕг. Дӕ фӕрцы. Хӕдӕгай, ӕхсӕв мын йӕхи гомгӕнӕг уыд, тӕрсын уазал дзы ма бацӕуа, дӕ цӕст мын ӕм фӕдар. Ӕппындӕр ӕм ӕхсайӕд дӕ зӕрдӕ. Мӕхӕдӕг дӕр сидзӕрӕй схъомыл дӕн, ӕмӕ йын йӕ зыновар зонын. Бынтон сидзӕрӕй? Ды дӕр? Нӕ, фыд мын ис. Мӕ мады нӕ хъуыды кӕнын. Мӕ фыд мын дзырдта, иу аз, дам, тынг фыдаз скодта, адӕм скъуыдысты сыдӕй. Мӕн мӕ мад авдӕны ныууагъта ӕмӕ мын кӕрдзын хӕссынмӕ ацыд. Фӕлӕ фӕстӕмӕ нал ӕрбаздӕхт. Фесӕфт. Уый фӕстӕ райхъуыст. Цӕй, уый ӕнкъард таурӕгъ у, фӕлӕ ма зӕгъ, дӕ фысымтӕ кӕм сты? Солон Чъребайы Биби сыхӕгтӕй кӕмӕдӕр Додтийӕн ницы зонын. Рӕхджы нӕ уыдзысты, мӕнӕн та уыйас рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ цы зӕгъ, сӕ фыстӕ ӕлвӕнинаг сты, мӕ искӕй рарвит. Мӕн дӕр семӕ кауадзиккой. Ӕз дӕр фысылвыны зонын. Ӕстӕй Бадзийы дӕр фенин, йе стджытӕ скъуыдтӕ ӕмӕ мын йӕ къӕхтӕ куы фӕдуры фхӕрд уой. Бадзийӕн мӕ зӕронд ӕрчъитӕ барӕхсӕд, дӕ зӕрдӕйӕ ма хсайӕд. Бузныг. Сау калмау сыф-сыфгӕнгӕ цӕмӕн хилыс мӕнмӕ мӕ фыдӕхсӕн? Ӕви нӕ тӕрсыс исты де зӕвӕтӕй дӕ сӕрыл куы ныллӕууа, уымӕй? Цӕмӕ мӕ фехъуыстай дӕхицӕй? Куыннӕ ӕрлӕбырдта цӕсгом? Нӕ уыди мӕнг зӕгъыс. Фехъуыстон дӕ, мӕкъуылы фӕстӕ бадтӕн, ӕмӕ ма ноджыдӕр фыддӕртӕ. Ӕмӕ йӕ зоныс, куы йӕ зӕгъон, дӕ фыдӕн цы ды бакӕндзӕн, уый. Хатыр, фырмӕстӕй мӕ сивӕзт. Уый дӕм фаг нӕ фӕкаст, ӕмӕ мӕ гас хъӕубӕсты цӕсты фегад кодта ноджы. Ныфс ын куы бавӕрдтон, алкӕмӕн дӕр бонгӕстмӕ мӕкъуыл, уӕд мӕ ныхасӕн цӕмӕн ӕрцыдис аргъ? Омӕ чи дӕ ды мӕ мӕ хӕдзары схицауай мӕ бӕсты? Дӕ фырт та фароны фӕсайдта, ӕмӕ нӕ кусинаг баззад ирдӕгыл. Фӕфыдӕх сты адӕм, ӕз та фегад дӕн сӕ цӕсты. Бузныг, нырӕй фӕстӕмӕ уӕ хъуыддӕгтӕ кӕнут уӕхӕдӕг. Лӕппу цы митӕ стадыл? Мӕнӕ хӕдзары лӕг-лӕджы бынат. Ус та ус. Ӕз дзы ныр кӕцы дзуарӕн кувон, дӕу ӕви дӕ усы? Дӕ хай бӕрӕг у, фӕлӕ дӕ царды кӕйттӕ бакӕн. Кӕд спектакль трагеди уыд, уӕддӕр ӕй хорз райстой ӕрбацӕуӕг адӕм. Актертӕ ацы фестивалы фыццаг хатт нӕ истой хайад. Ӕмӕ сын ӕрвылхатт дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ критиктӕ сӕ архайдӕн скӕнынц стыр аргъ. Хуссар Ирыстоны драмтеатры актрисӕтӕй сӕ иу, Хуыгаты Альбинӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд номинаци «Хуыздӕр сылгоймаджы фӕлгонц». Ма цӕмӕй та цӕй цыдӕр ихӕмыл бафтыдис ӕмӕ мӕ мидӕмӕ куы акӕнис. Зритель тынгдӕр исы комеди, уымӕ фылдӕр сӕнч. Уый, хъыгагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ актёрӕн уый тынг зын у. Уымӕн ӕмӕ комедийыл куыд кусӕм, трагедийыл дӕр афтӕ кусӕм. Иуӕй джи нӕ зындӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕн тынг зын вӕййы байдау зритель нӕм куы нӕ фӕсӕуы трагедитӕм, фӕлӕ шыгӕнӕн уый нӕ куыст у. Фӕлӕ Зӕджыхъӕу куыд стӕм, уӕд нӕ спектакль Шолымӕ нӕ райдыдта, уӕдмӕ джы уыди юбилей. Уым фалӕрдыгон, фалӕрдыгӕттӕн сӕхимӕ уыди юбилей, мӕ джы куы фӕсис, уӕд джы зрителӕй тынг бирӕ баззадис. Уымӕн ӕй уый тыххӕй мӕ зыдтой, мӕ джы ирон уыджени спектакль, нӕ спектакль. Мӕ бирӕ баззадысты. Чыбыр ныхасӕй изӕг уыди зал. Мӕнӕн уый ноджы ӕхсызгондӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй нӕ зритель дӕр иста тынг дзӕбӕх. Сценӕ-иу куы фӕси кӕнӕ-иу актер йӕ сценӕ хъазтимӕ-иу ахызти кулисыл ӕмӕ-иу алы хатт дӕр уыди сымзӕгъд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, актерӕн тынг ӕххуыс кӕны. Ныр цы мӕрдтагӕн фӕзынди? Ӕд Уасилӕн ахӕм ӕвзӕр митӕ фӕкодта. Нӕ басуарддзӕн мӕныл дӕр. Фӕлӕ уал фӕстӕдӕр ма аргъӕвон мӕ хъуыддаг ӕмӕ мӕхи рлӕгъз кӕнон мӕ чындзмӕ. Митӕмӕ ма рахизут! дзӕбӕх сыхаг Саулӕджыхъо! Хуыцауырдыстӕн, ды мӕнӕн цы хорзы бацыдтӕ? Ды мӕн ингӕнӕй куы систай! Саулӕджыхъо, Саулӕджыхъо, Саулӕджыхъо! Ох, уыцы Баркъоз, уыцы сомихаг, уыцы тӕнджын сомихаг, уый йӕ дзыхӕй сызгъӕринтӕ куыд фӕкалдта, алцы мын куыд фӕдзырдта, куыд фӕнымадта мӕ мады. Тьфу! Нӕ Цицерыхъойы хабӕрттӕ мӕ мын цӕвӕнтӕ куыд фӕнымадта! Сабырдӕр, сабырдӕр, ӕгӕр ныссуйтӕ де взаг. Цы базыдтай? Арвы дуар фегом Саулӕджыхъо, ӕмӕ базондзынӕ, цы бӕллӕхтӕ нызмӕнтон. Ды мӕ нӕ зоныс, нӕ. Мӕ фыд дӕр мӕ нӕ зоны. Ничи мӕ зоны. Базондзынӕ, Иблис йӕ дымӕгӕй куы рацахсон, ӕмӕ йын хъазгӕ мӕ худгӕ йӕ царм куыд растигъон. О, мӕ дзӕбӕх сыхаг саулӕг, ӕри-ма дӕ лопъосӕр тенкӕндыни баныккӕнон. Лӕппу, искӕ кӕдмӕ ӕнахуыр фысар рӕдийгӕ бакодтай, ӕви дӕ хӕдзармӕ фӕндаг нал базыдтай? Ам дӕр мах кӕд у, баба. Нырма нӕу. Цӕудзӕн. Ӕгӕр хъазы ныххырхтай. Ныххырхтон, баба. Кӕдӕй-уӕдӕй загътон мӕхицӕн, лӕг дӕн. Хъуыддӕгтӕ хорз сты дӕле. Мӕнӕ. Ирӕдӕн дӕ бахъӕудзысты. Уӕртӕ габаттимӕ бадзырдтон. Бадзырдтай? О, бадзырдтон, ӕгуыдзӕг. Цалынмӕ зӕронд бӕхау дӕ фӕст къӕдзилӕй нӕ фӕдӕ, уӕдмӕ. Фӕлӕ та дзы нал и. Азтӕ дӕр цӕуынц, ӕмӕ дын комгӕ дӕр ничуал бакӕндзӕн, комгӕ. Фӕндон мын нӕу Габатты чызг. Уӕлӕ чи? Паддзахы чызг ӕви хуры чызг? Дӕлӕ чызг. Чъыбылаты. Къуыримгъуыд мын ратт. Хорз, фӕлӕ нӕ дӕлӕ уӕле. Алыг. Нӕма алыг, Доттила, нӕма. Чъыбылаты чызгӕн дӕхимӕ фидыд у. Ӕмӕ цалынмӕ ды дӕлӕ уӕле, уӕдмӕ дын дӕ дымӕгыл ӕркӕндзӕн цӕхх ӕмӕ йӕ дудын ысхъиудзӕн уӕларвмӕ. Мӕнӕ уӕ бурбун зар, мӕлк, цицыр, авд хуйӕн сӕ рӕсугъддӕр, сӕ кӕстӕр. Ахиз мидӕмӕ, ахиз мидӕмӕ, сӕррамӕ кӕндзынӕ. Ӕвджиди кӕндыныддӕр раздӕр. Лӕппу, ӕгӕр налат нӕ дӕ? Нӕ дӕн. Маркъозӕй дын голладжы зӕхх салӕмттӕ. Цытджын церемонийы фӕстӕ ма Хуссар Ирыстоны драмтеатры актертӕй цалдӕрӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын нӕмттӕ. Абон, ӕвӕццӕгӕн, мӕн ацы залы чи бады, уыдон иууылдӕр федтой нӕ Хуссар Ирыстон, нӕ Цӕгат Ирыстон, куыд иу иу стӕм ӕмӕ куыд нӕ иудзинад абон сымах равдыстат ӕмӕ уын стыр бузныг. Мӕнӕ ацы арфӕйы гӕххӕтт Тамерлан. Указом главы Республики Северная Осетия Алания от 24 июля 2017 года за заслуги в области театрального искусства Нани Виталий Геурович, вам присвоено почетное звание «Заслуженный артист Республики Северная Осетия Алания». Также за заслуги в области театрального искусства Багаев Георгий Нодарович. Стыр бузныг ӕсхорзӕх мын чи саккаг кодта, уыдонӕн. Стыр бузныг мӕ зынаргъ, мӕ мадджын ӕмкусджытӕн. Нӕ ӕмбаргӕ кӕнын Цӕгат Ирыстоны балӕн ӕз уыйбӕрц нӕма балӕггад кодтон, сӕ нуахӕн куы Мӕ сымахӕн стыр бузныг, ӕзынаргъ театрдзаутӕ. Ӕнӕ сымах махӕн дӕр нӕ куыст нӕ баруаид, фӕлӕ мӕн ацы хорзӕх нымайын канд мӕ хорзӕхыл нӕ, фӕлӕ сымах хорзӕхыл. И за заслуги в области театрального искусства Харебов Жан-Жак Хазбич. Уыцы хорзӕхтӕ райстой сӕрды, фӕлӕ сын цытджын ӕгъдау сӕ фӕндыди раттын ӕмӕ уыцы спектаклы фӕстӕ, сӕ тугӕйзӕгъджын сӕ фӕстӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Мирзахты Руслан рахызти уыдонимӕ дипломтимӕ ӕмӕ сын сӕ цытджын ӕгъдау радта Багаты Георгийӕн, Наниты Виталикӕн ӕмӕ ма зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ Багаты Георгийы Хъазтӕр тыхджын фӕсыди, нӕ чи нӕм касти, уыцы критикты зӕрдӕмӕ. Ӕз ма афтӕ ӕнхъӕл дӕр уыдтӕн, мӕн хъуамӕ радтаиккой номинаци, фӕлӕ цыдӕр къуылымпы ӕвӕццӕгӕн бахаудта кӕнӕ чи фадат нӕ уыди. Мӕн уыцы хорзӕх дӕр нӕ радтой, фӕлӕ тыхджын хорз ахъазыдысты. Артисттӕ уым иуылдӕр ӕмӕ ма иу хорзӕх радтой дӕр сгуыхт артисты ном Харебаты Жан-Жакӕн, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уый уыди фӕндагыл, нӕ бахаудта уыцы церемонимӕ. Спектаклы архайджытӕ иууылдӕр нӕ режиссер дӕр, иуылдӕр хъуыды кодтам, арӕзт ис хуыздӕр нӕлгоймаджы роль Багаты Георги. Мӕ Сергей Махтыкыров та хъуыды кодта, мӕхиуыл хъуыды дӕр нӕ кодтон. Мӕ хъуыдыйы дӕр нӕ уыдис уыцы дӕр. Спектакль куы ахъазыдыстӕм, уый фӕстӕ нын уыдис, жюрийы уӕнгтӕ нӕм фӕзырдтой актертӕм иуылдӕр ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ ролы тыххӕй дзырдтой. Тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди растзӕгъгӕ, уый ӕнхъӕл, ӕз мӕхӕдӕг уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Уымӕн ӕмӕ дӕр фестивалы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхджын спектакльтӕ ласын байдайын чуртӕм. Мӕ ӕз мӕхӕдӕг уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ жюрийӕн афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕсаджын ис, тынг нӕ феппӕлыдысты. Фӕстӕмӕ райгуырӕн зӕхмӕ рыздӕхгӕйӕ театры коллективы сӕхимӕ райста нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий. Дзуццаты Тамерлан лӕмбынӕг радзырдта фестивальты сӕ архайдмӕ дарддӕры плӕнтты тыххӕй дӕр. Спектакль «Лес». Режиссер-постановщик Цицерон Андрей. Да, это «Лес» Островского. Да. Спектакль получил сразу три номинации. Плана у нас поделили две наши актрисы. Это заслуженная артистка Южной Осетии Галина Инга и актриса нашего театра Марги Махинга. Они получили. В связи Это, это уже успех? Да. Ветераны театра, которые уже долгие-долгие годы работают, радуют нас. И наша молодежь. Вот эта преемственность, вот эта преемственность, она абсолютно необходима, приятна. И я уверен, что вам в первую очередь приятно, что Очень. такие У нас молодежь бесподобная. Да. Бесподобная Я знаю, я знаю, что вы еще... А, или вы оформите там свои родные. Да, она, Она, да. у нас два человека. Два человека, которым, которые еще не оформлены, но они будут оформлены, как только театр заработает. Но я пообещал, что за это время мы им оказываем помощь. В принципе, и Она поступает. Поступает, и получает эту зарплату. Да, спасибо, конечно, таких детей отпускать. Мы их отсюда не отпустим. Они нужны нам самим. Театры коллектив ма фӕнд кӕны ног 2010 азы ӕндӕр фестивальты дӕр хайад райсын. Нӕ зӕрдӕтӕ сын зӕгъынц ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры сфӕлдыстадон архайды. Ӕвдиста иу форост фестивальмӕ нӕ мӕнги хъомосӕн. Махӕн нӕ плантӕ лӕудыстыр мастери тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм театр кӕд бакӕнджысты, театр кӕд бакӕнджысты. Мӕ уымӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд бакӕнӕм, ӕдӕр бакӕнджыстӕм цытджын ӕгъдауыл, ӕмӕ сӕттӕ кӕнджыстӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ тагъд нӕ кӕнӕм мах театр бакӕнӕм. Мах фӕнды, цӕмӕй куы басӕм, уӕд уый фӕстӕ бакусӕм гыццыл мидӕгӕй театры, ӕмӕ уый фӕстӕ бакӕнджыстӕм цытджын ӕгъдауыл дуӕрттӕ театрӕн, нӕ театр уарзджытӕн.